along bang 34 sose osomar atum aphan Covid positive kelong. Rongmirdan Sarthe Terang arong amekar Ucharam Rongpi aphan ingnam a-ingnar apran armu tekangdet. Assam Nagaland ahoi Mariani Forest angnam along District Administration ahin pen katharle dam. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungkek karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-ik tha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Assam State along COVID-19 adunthu nangketong ahut arta ke-ong atum aphan chotle ki-un chot lapu kali. Osomar thi-i ler pen ningkan 18 atum aphan COVID-19 keso kelong angthek aphai 36,606 atum aphan corona avur kelongdun aphai longpon. Bangso aputhak kedamtang Vosik niphai 28 Urmi arni Assam National Health Mission ahin pensi pangdakpon. Lasonsi NHM Assam ahin pen kapaklangponthu ateng ke osomar amahang thekdet pen ningkan 5 an arta atum COVID-19 akeso kelongpon aphai lake 5,675 lapen ningkan 6 pen ningkan 18 an arta atum corona keso kelong aphai bang 28,851 osomar atum aphan keso aphai longponlo. Lasonthotsi kedamtang Vosik niphai 28 arni Tezpur along setame puthot bang 11 osomar atum aphan COVID akeso kelong angthek longponthu. Birta kelongpon ateng ke corona kelongdun osomar bang 11 aphanta Tezpur Medical College along an se kelang aphan pondet. Osomar atum COVID-19 akeso kelongpon aphai ke-ongnei lake Kamrup Metropolitan District along bang 5,346 longponlo. Kadokave bang 53,251 angbong pen langdam pulote 90 tokbor phli an leponlo. Lasonsi Dibrugarh along bang 90,997 angbong pen bang 2,430 abangke osomar atumsi kelongponlo. Nagaon District along bang 15,910 angbong pen osomar atum COVID kelongdun aphai bang 2,268. Sonitpur District along bang 13,299 COVID akeso avur kelongdun angbong pen osomar atum kelongdun aphai bang 1,899. Lasonthotsi kaprek kaprek a-district along pen setame ningkan 18 pen aber atum aphan COVID-19 akeso avur kelongdun angthek longponlo. Kedamtang Jangmi niphai 1 arni pen Vosik niphai 26 arni an bang 34 atum apran kedam nangke ningkan 5 arta atum pusi pangthekpon. Osomar atum COVID-19 akeso angthek kelong an atum aphan methang ahem along mate home quarantine padodesi se kelang ahem along an ponsi mesen pen se kelang ponlongji aphansi Assam okpran kelang asaikam ahin pen kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency angkang jasemet Dokmoka Police Station lapen Dokmoka Range keparlo Rongmirdan Sarthe Terang arong arlo pedap the-ang prinprele porphai 3 along ingnam a-ingnar rong arlo lutdamsi edon ahem thekup along jangphong athe kecho ahut inut amekar Ucharam Rongpi aphan apran armut tekangdet. Rongmirdan Sarthe Terang arong arat atum komantu aningkansi ingnam a-ingnar pen kachedan chokplot kedolo. Lakha damlote aningkanvang amatsi Rongmirdan Sarthe Terang arat atum abangke ingnam a-ingnar pen chedan angbomlo. Bonta ingnam raikom asaikhi atum pen thangnat kethirthip asai kedeng kavedet ajok inut pen inut ingnam a-ingnar along pen apran damnangbomlo. Lasonsi pini lethot ta Rongmirdan Sarthe Terang amekar Karlitang Tangnang Rongpi asopo Karlitang Ucharam Rongpi aphan pini adap 12 porphai 3 ra chitim malom amena ahem along barpi barso kedodamji pura ahem pen nangkebar ahut menmen ingnam a-ingnar tengkhengsi apran armutdetlo. Bangso aphuthak klardak alamthe kelongji aphan Den Arong Bikrom Teron along pen le arjuponlonang. Kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Rongmirdan Sarthe Terang arong masi dolo. Ladak abangke Srirampur labangso Angnam mate labangso Reserve Forest Highway ri lo labangso arong abangke. Lasi non pedap adap isi ningduk abirta neli Karbi Anglong Live arat atum aphan pachini pon poringtung abang lalo. Camera paklang tha. Lapu abangke hadak ladak pen 100 meter ta avelo, ladak abangke National Highway lo, la National Highway parlote labangso Reserve Forest lo. Sitame lalo, ladak abangke Rongmirdan ahavar abangke aningkanvang mate ajo vang ingnar, habit ingnar atum pensi kaike mate dak arat atum mate ra Srirampur arat atum abangke kaike mate asok kechirinti pen chenglok la, ladak phengnu pen chenglok sok katiki apor ahut punon la habit ingnar atum vangpo penang an panahok lapuson dodo lapen ajo vang dak arat atum abangke amek janglongle ano janglongle lapusonsi ningkan kangthim kangthim kepapar nanglo. Sitame ningkan 30 sosilo, sitame dak abangke lapuson huning kanti lapuson abangke avelang. Sitame pini abangke ningduklo nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ladak Ucharam Rongpi pu inut amekar ladak Sarthe Terang arong amek diuri lo. Alangli pedap adap neli camera paklang tung lo. Neli phi abangke non labangso Karlitang Ucharam alangli arjon lo hala abangke neli cameraman paklang tung. Ke labangso Jangphong arong si, labangso Jangphong arong, rong ni re rong thom do. Labangso Jangphong arong athe kechoji aphansi latum mane pedap baji 3 apor alom labangso habit ingnar atum vanglo. Alatum ajo vangsi kevang tangdetlo apot tuve ta jirlo apor alanglitum labangso ingnar atum habit ingnar atum Kauri Pathar si nanglutlo, sitame Kauri Pathar arat atum abangke thurpak amatsi acheng amuri pen haladak pen nanghunglo amatsi labangso habit ingnar ladak Sarthe Terang arong nanglut choklo. Sitame ningduk alam abang lalo ladak Ucharam, la Karlitang Ucharam, labangso Rongpi ahem, labangso kedo labangso Jangphong arong alongsi labangso ingnar atum labangso athe kecho ahutsi alangli abang kopai kelangno pu nangkoklo, alangli kopai kelangno barso barpi kedoji pu amatsi hong kevang amatsi kesar ta kesarlo, piso ta en-e alang puta. Sitame diuri lo dak arong abangke, sitame alangli kopai kelangnolo, alangli barso barpi nangkedo ahut amatsi labangso ingnar pheloklo. Pheloklo ladaksi labangso ingnar, lahelo akeng botlo, paklang pon ke. Lahelo akeng botlo, labangso ingnar daksi karjaplo, puna paklang tha cameraman. Labangso ingnar lapu pensi vanglo, amatsi la akeng bot kadokave ta dak dolo, labangso ingnar dak vang ma laso athe pu chulik, kechulik amatsi laso asabra aphan abangke dak phelok ma dak pen pu ai, komek pen pu varlo, amatsi ingnar abang aning kophisi, labangso habit ingnar abangke hadak dam amat achikhok, lapen aphu lapuson sak amatsi apran armutdetlo. Lasi ningdukpiklo, non amat ke dak arong amekar atum kadokave thurdun paksi, ingnar aphan thrungdunji aphan tuve jirlo, baji 3 apor alom alanglitum bor-ilo sitame kopai langno apran abangke enpondetlo labangso ingnar atum. Bangso Rongpi asangho apran kedam nang aphuthak nelitum range ahin pen Divisional Forest Officer aphan alo pale dampo. Lapen kerap kepiji aphan do-an abangke DFO ahin pensi saideng ponpo pusi ingnam raikom saikhi pen ningjepon. Seyo pane non la police pen la wai la nelitum dolo, lo anda thanok, to non abangke la alanglitum postmortem nelitum pathai. Ante non abangke pitanglo po, non ahem asor atum aphan la ingnam raikom saikhi ahin pen kopine compensation mate sorkar pen kopine lason do ma so provision do ma? Laso apot ma nelitum si la report manaipo, dak pen kopi ma la non la ilitum theklong pen la postmortem report non pen report manaipo. Lasi nelitum la DFO along an abang nelitum forward koripo lahai abang. Oh, athema alangli ke hala ingnam arlo kedam, theng ke-en dam mate han chuli dam ahut le ahudi khanti pu ta kali. Non bang ahem along bangsi labangso Habe Dengnar bangsi apran armudetlo, laso aputhak. Lasi nangthan asalo mane non nelitum lahai a-report bang munai lapu, a-report kopi ma non ghotona kekuri. Lahai report bang nelitum sok tok lapu, lapen laso apot bang ke forwarded DFO along. DFO along. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Naga atum aron ri pen Assam alongli nangkepet aputhak pini Mariani Desoi Valley Forest angnangpi along administration ahin pen katharli asai ingtangkring kedeng. Naga atum aron ri pen Assam alongli nangkepet abirta lake pini penap alam kalilo. Penang apor pen joijoi sai nangkedeng Naga atum pen Assam alongli phelang aron ri nangkepet angbong hemrit kachikim labangso angthek lake longri hini angbong kacharvo tomon langno kangthur aphansi Naga atum kachomatha ma pu honthe dam meme alam binong. Naga atum ongdung Assam alongli phelang along nangkeparlo aphuthak Mariani along administration ahin pini pen hemrit kipri eviction asai kedeng padu nangkok. Assam Mariani alongle along aron ri pen Naga atum hemrit kachesonse pen rongrup kapithir aphan nangkarlen lake Naga atum kedung kechokche thektik asailo pusi Mariani ahavar arat Naga atum aphan jongponlo. Assam arlo Mariani Desoi Valley angnampi along thedung alongle phelang nangkepet aphuthak District Administration ahin pen khamkhesi ingtangkring katharli asai pini kedeng padolo. Naga atum nangkepet alongle adang an ingtangkring katharli asai kepechun ponji aphan pura penang raikom asaikhi atum haladak pale damlo. Pinpur me kedamtang Aru achiklo niphai 27 arni Mariani along Naga atum pen hile kapangbop arki paklanglo. Halabangso arni MLA Rupjyoti Kurmi kahumri dam arni ting-aisi Naga atum hile ke-ap pen tengkheng dunlo. Assam alongle phelang veksi Assam Police camp kachikim asai kedeng pon along Naga atum khamkhe dungthulo. Tangte labangso koson aronlo? Naga atum labangso angnam along rongrup kachikim asai nangkedeng angbong tovar kaselam asai pen chenglok dolong heihui kachikim penang pini Assam Police atum pen katharli dam ahut theklong. Pini adap pen katharli pon ke-ongdung Naga ahem arit katharli damji aphan pura Assam Police abitung along VDP atum pen ta ardi kipidun theklonglo. Aron ri pen lapu-an angnam along Naga atum rongrup nangkeseng pen kedo aphuthak District Administration ahin pen khamkhe pamelo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Corona keso pen ajok hem along kesang nangbom arat atum aphan kedamtang Vosik niphai 28 arni Driver Union Committee atum don 500 arat atum aphan sanghan kerap kapajirdam. Corona keso pen ajok monit atum choklem chodam akesung jasemet keduk kelak arat atum aphan churi cho-arlan athai kave pen kechomuve kejunmuve penang akesung chetong nanglo. Lapuson apor ahut kedamtang Vosik niphai 28 arni Driver Union Committee atum Rangsali Debor Terang arong along don 500 COVID-19 akeso kelong pen hem kesang nangbom arat atum aphan sanghan, jangthu lapen kaprek kaprek kenangsot ahormu kerap pajirdamlo. Rangsali Driver Union Committee amaiphu Du Lohar pen chunbang Jewel Singnar atum japon linsi ari asangho atum pen adon adon damsi bangso asai kedeng pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.